Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gâteau s la courgette. Ad teḥwiǧem 800 grammes n courgette. Ad t-trapim akkaki. Ad as-tuqmem cwiṭ n lemleḥ. Ad as-tuqmem cwiṭ n lemleḥ akkaki, iwakken ad teḍleq i waman-is. Ad tserḍem yakk akka. Antin daki 800 grammes. Ad theggim daɣen une mayonnaise. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad as-ternum kan snat neɣ tlata n tfednin n ticcert, ad t-miksim zdaxel. Atan tura mi tt-ǧǧiɣ quelques minutes, imi d-heggaɣ leḥcic, imi d-heggaɣ les ingrédients nniḍen. Aql-i ẓmiɣ-tt yakk, muqel aman i d-tefka. Tura ṣeffiɣ tagi, ad d-kkseɣ aman, ad d-uɣaleɣ. Tura ad terẓeḍ tlata tmellalin. Ad tuqmeḍ cwiṭ n lmeɛdnus, ad theggim yiwet n tmeqqunt. Ad tuqmeḍ nnefṣ ameqqran. Ad s-ternuḍ cwiṭ ifelfel aberkan. Ad ten-terwiḍ akk akka. Lemleḥ, teẓram belli nuqem-as. Ad s-ternuḍ ṛebɛa tjuɣlin n lfarina. Aywa. Voilà. Tura ruḥ ad d-uqmeɣ des omelettes tirqaqin, iwakken ad wwent mliḥ. Yili tarqaqt ad teww belxef, yakk ad teww si daxel. Tura aql-i uqmeɣ-d ameqli, Tefal, ur neṭṭeḍ ara. Uqmeɣ-as-d cwiṭ n zzit. Ad d-uqmeɣ la première omelette. Ilaq ad tili mliḥ, mliḥ tarqaqt. Ilaq ad tesneɣseḍ i ufornu iwakken ad teww si daxel. Tura ttɣummuɣ. Attan tura tewwa-d yiwet, une omelette. Ilaq ad tent-tuqmem kan d tirqaqin, ad tent-twalam. Tura ad d-rnuɣ tayeḍ. Sima tismiḍ cwiṭ tagi, ad d-rnuɣ tayeḍ. Atan mi tewwa la première omelette, ad s-d-uqmeɣ lmeɛdnus-nni d-yeggran, rniɣ-tt i la mayonnaise. La mayonnaise, ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo-yagi. Ad s-tuqmem, ad as-ternum kan ticcert yakk lmeɛdnus. Ad tmecḥem yakk akka yis-s, ma ternum, ma tuqmem la mayonnaise, ad teddmem ṭumaṭic des rondelles akka, ad tent-tsersem, ad tent-tmelḥem, tuqmeḍ lemleḥ, ad tent-tsersem akka des rondelles akka ki, mačči d tizuranin, mačči d tirqaqin. Moyen kan. Voilà, akkaki. Ad d-rnuɣ ɣer-s la deuxième omelette. tt-ǧǧeɣ tura ad tismiḍ cwiṭ, sima ad tessewweɣ tayeḍ. Attan taki c'est la troisième omelette. Ad s-d-uqmeɣ taki daɣen. Tis ṛebɛa attan ad tettewwa. Ça veut dire quatre omelettes tirqaqin. Iwakken ad teww la courgette-nni. C'est un plat xfif, yeshel. Attan tura tewwa-d l'omelette taneggarut. Akka. Ad s-d-rnuɣ la mayonnaise-nni i d-yeggran. Rriɣ la forme-nni-ines, as-iniɣ d lgaṭu, mais mačči d lgaṭu, d lqut, bien sûr. Voilà. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic. Akka sufella. Voilà. Ad zzuzureɣ cwiṭ lmeɛdnus. Voilà, yewjed. Voilà. Un plat unebdu, xfif, yeshel. Ad teččeḍ la courgette i warrac d'une autre forme. Arrac wala imeqqranen. Bninet, ssarameɣ ad tṣerbem. Tura ad wen-d-bḍuɣ ad twalim amurṣu, amek ad d-yas. Atan tura mrawen-d amurṣu, atan. Twalam la forme-nni, as-iniɣ d lgaṭu, mais mačči d lgaṭu. Bninet mliḥ, xfifet. C'est un plat léger unebdu. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi un commentaire. Abonnez à la chaîne-inu. Activez la cloche de notification iwakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.